Zidale umonakalo izikhukhula kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay kungoku nje amaqela enkonzo ezohlangulwa abile soma ezama ukufudusa abantu abachaphazelekileyo. Zidale umonakalo imvula izimandla ezithwaxa imimandla yomasipala ombaxa eNelson Mandela Bay zilokishi eziliqela ezichaphazelekileyo kwesi siyeleko. Abantu abaninzi bashiyeke bengodinga indawo ngenxa yezikhukhula, ngelixa ezinye indlela kunyanzeleke ukuba zivalwe ukunqanda unongekehli. But as like safety and security and as disaster, our like relief packages are in place, and we really hope everything of the best for those who are living in shacks, and who have been disadvantaged by this rain. Kambe ke lo masipala ukwathembise ngokufudusa abantu abasecicini lokukhukhuliseka nakubeni kudizwe ukuba uninzi lwabo luyala ukufuduswa ngelithi luza kulahlekelwa zimpahla xa bethe bashiya izindlu zabo. We will continue to be on the ground, and we will see wherever we can assist our people of this metro. Ukanti abenkonzo zohlangulo baphosa igada kwiindawo ezidinga uncedo.